Ha ka 5 tarik uni u bnai, da ki hajar ngut ki paidbah na ki 13 chnong da wan ki cha ka yalang u Nehemiah Tyngkan, u kyrtong ka Congress na Mowkaiaw constituency, ha ka yalang wa da pynman ha madan football Mawblang Iooksi. Ki paidbah na ki 13 chnong kynthup ki ya ka Iooksi Yapkhla, Iooksi Umdeiñlin, Iooksi Priang, Iooksi Tongkiat, Iooksi Ka'an Mynsar, Lakadong, Khonchnong, Nongryngkoh, Sarhen, Pohkseh, Madan Rwai, Iawthymme wa Saphai. Neiliang u Ribok P. Am hawa e yei klam da ong u wa kam u wa chong chnong ka Saphai, sñiaw sarong u wa mih u Nehemiah Tyngkan na kani ka thaiñ, wei wa man u u bru u wa stad, wei u wa em akor em u burom. Da ong u wa hanlada da yoh ya u surok na Pyntei cha Saphai, tangwa man u u wa stang, wei lada ym yoh ya u wa mihkhmat na kani ka thaiñ, tæ ya boi ym em de wow chna pynmiat, neibhah wa daw sih u pyn ha ki snem wa daw wan. U Yul Sungoh u man u president wa rim ka UDP Saphai unit, hawa e yei klam da ong u wa lada ya tylli tæ i jop da tikna, tangwa lada ym ya tylli tæ da man iwa kut ya kani ka thaiñ. Chooh chooh da ong u wa ha ki 5 snem wa da lai, u Nehemiah da kreh bait u khlem sangeh, la hei sñiawsih ne sñiawbha, da emlang bait u wa kiwa yoh, wa khamtam kiwa duna, hei yoh i la. Da ong u leh wa u MLA wa katni u Nujorki Sungoh da mylleiñ u ya ki khian tangwa da kreh u du ya kiwa yoh kiwa mahajon neibhah katwa phone i o sa du iwa ym rap phone u. Wei lada rap u leh, tæ boon kaam u, tangwa lada phone ki mahajon mar ya phone rap wat u. Neiliang u Pynbait Passah hawa e yei klam da kyntu ya ki paidbah wow kyrchan ya u Nehemiah. Da ong u leh wa ka Mowkaiaw man ko kawa da sah dien tam khamtam ha i yoh i la, wa khamtam i chah thombor ha ki thaiñ khapot. U Wanpoi Lyngdoh na ka chnong Mowkaiaw da ong u wa ha u snem 2018 da kyrchan u ya kawi ka party. Tangwa ha kani ka kynti manda yoo u yei man u Nehemiah, wa i maya ki paidbah ya u Nehemiah, na jrong wa ym em u ya ka poisa kam kiwi ki kyrtong na kiwi ki party, kamtæ em kam u kyrchan noh ya u khnang wa wanrah i kam pynroi liang wa nang hapoh ka constituency. Ha kani ka sngi da pdiang burom leh ya kiwa kit kam wa rim ka UDP na ki chnong wa phær wa phær napoh ka constituency, wei da pynphuh ya ka da ki chad wa kiwi kiwi. Nga man ka u president yong ka party, dang bun na phi wa tip met tip mat ya nga na ka party UDP. Bad man leh ka uwi ka u member u UEA ha ka ticket ya ki nongmihkhmat ha kani ka 13 Saphai bad kamjooh 4 Mowkaiaw. Ha kani ka por ka yow pynman ya nga u kyrchan sa u Nehemiah Tyngkan. Yow na ka liang ka yong unu u MLA yong ka UDP u em katni. Nga yow man wa rap bakla u ka u lai luti. Ka jinglai luti yong o mari chabu. Wym kynmoo de u ya ki khian ki spah. Da pynlong u ya kitu ki heh kpoh bad ki malik. I ki nongkyrchan kiwa khian ki yong o. Wa phone tang da ka phone la ym rap receive u. Em por i la receive u la ong nang pun kam. Tangwa nga chem u tu mut. Lada ki heh spah miss call ki o la ha speed ki kam da weng u. Tæ nga ong i phi, phi kani mo kwah phi jied nongmihkhmat. Nu bru u ya tip lang u em lang sah lang yong phi mo u jied ya u nongmihkhmat. U jied ya u nongmihkhmat tu u jied ya u bru u ya klam ya ong. Em ki khep kiwa u yoh mat phi ka jingsñiawsih. Lada ji wa phone phi jingmut. Ho lait ka jingsñiawsih le yoh phi ka jubab lo. Tuni nu wan nga ong. La hei sñiawsih lu yoh phi klam. Wat hei sñiawbha lu yoh phi klam. Tæ kani ka por nga ong ai phi ham thaw i um ye phi u se phone. To ka por um ye sa. Kam ong ka kali wa ro barlut. Ye ka ro kwit chibun. Tæ kani ka por ko bun ba ki nong ye phone ngo. Ham sñiaw phær kani ka por lem ye phi u receive phone le. Ka mo ka ktien jingmut ka burom ka yong o man pdiang ba phi waroh hi kam ki nongkyrchan ki yong o. Tæ kani ka por nga ong o. Man hi maya. Ham artatien ka jingjop u wan ko. Khlem pep. Ha kani ka kynti jingmut ka pali ka yong me. Ko u kup mi ka burom ko khraw. U pait mi ka imlang sahlang. Hapoh ka sor Mowkaiaw. Ya waroh hi. Chem sawdong ka sor Mowkaiaw. Ko u ñiat mi ka umkhmat ki yong ki. Kiwa khuslai ki ha kani ka san snem ko da dep chadien. U yoh bait i sngi barabor synchar ka spah, synchar katæ ki em na, synchar katæ ki em to. Tæ da man i kam ni bait, chun poi ka jaitbru.